In December 2014, the COP20 Climate Change Conference was held in Lima, Peru. More than 190 countries took part in an effort to build a framework for reducing greenhouse gas emissions. Today, more than half of global emissions, more than half, are coming from developing nations. So it is imperative that they act too. Opinions between developed and developing nations, however, were divided. Il faudrait que les engagements soient différenciés entre le pays du Nord et les pays du Sud. At the close of the meeting, a significant number of nations were unable to establish emission reduction targets. Despite the impasse, Thailand proudly announced that it would reduce emissions by between 7% and 20% by 2020. The goals of Thailand's administrative organization are clear, and authorities believe that they can only benefit the country. ประเทศไทยก็มองว่าการที่เราประกาศเจตนาลงว่าเราจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงนั้นเนี่ยหนึ่งก็เป็นผลดีภายในประเทศเราด้วยเพราะว่าทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะ Thailand's economy has been developing rapidly over the past several decades, pushing its CO2 emissions to a staggering 310 million tons per year. The main sources of CO2 are automobile exhaust and smog from factories. As an incentive for eco-conscious companies, the government is now providing subsidies and tax breaks. Some companies have already begun following the government's lead by investing in modern facilities and switching to new fuels and materials. One firm has developed a plastic using natural rubber. This reduces the CO2 generated in the production process. Small companies are also trying to do their part. Some are making products from waste that would otherwise be incinerated. Such as this company that's making construction materials from rice straw and coconut shells. มันเอาไว้เป็นแผ่นไม้แล้วขายต่อได้เดี๋ยวต่อไปโคโค่บอร์ดก็จะทำหน้าที่ว่าเป็นตลาดให้เป็นดิสติบิวเตอร์ให้แล้วก็แปรรูปสินค้าตัวนั้นต่อให้มันจะกลายเป็นว่าสร้างธุรกิจกลับไปให้ชุมชนเนี่ยค่ะมันก็จะกลับมาตอบโจทย์เราว่าเขามีรายได้เพิ่ม In this episode of Asia Insight, we follow Thailand's efforts on the front line of greenhouse gas reduction. A main thoroughfare in central Bangkok. Traveling through the capital, bicycle stands can be seen everywhere. They are part of a bicycle rental project started by the city in 2012. Currently, about 500 bicycles are available at 50 locations around town. At present, anyone can use the bicycles for a one-time registration fee of around $10. Once a user is finished with the bicycle, they simply return it to the nearest stand. Traffic congestion in Bangkok is always heavy, and the city has been suffering from exhaust pollution for many years. Currently, around 6 million motorized vehicles pass through the capital every day, with that number continually on the rise. Local authorities understand the need for change and are aiming to reduce car usage by improving public transport. At present, Bangkok has 50 kilometers of railways, which will be extended to 500 kilometers by 2029.
rental bicycle stands are generally located near railway stations. The idea is for citizens to take the train and use a bicycle instead of a car to get around. There are plans to provide 10,000 bicycles within the next 2 years. Tawisak Lutpapam is responsible for promoting Bangkok's bicycle scheme. เราถึงพยายามชักจูงโน้มน้าวให้ความสะดวกกับกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อเราจะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนทัศนคติของการเดินทางแก้ไขปัญหาการจราจรก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัว CO2 มันลดลงก๊าซเรือนกระจกลดลง The city has outsourced the management of the rental bicycles to a private company with 30 employees. On live monitors, the staff can check in real time the number of bicycles remaining at each stand. ครับเนี่ยครับก็คือจักรยานจะมีคนน้อยกว่า5 คันถ้าสีดำไม่มีจักรยานระดับเวลาสีนี้จะมีเรื่องของการขับย้ายจักรยานไปตามจุดต่างๆ Headquarters alerts staff, who then deliver replacements when only a few bicycles remain. The system allows users to have the option of riding a bicycle whenever they need.ถ้าเกรดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหรือโอเคเนี่ยผมว่าในอนาคตโครงการมันก็ต้องเติบโตตามธุรกิจแล้วก็ตามของผู้ใช้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นนโยบายที่เกิดขึ้นอยู่แล้วว่าในอนาคตเราจะมีอีก1,000 สถานีอะไรแล้วแต่ที่เกิดขึ้น In 2008, in advance of the rental bicycle project, authorities began creating bicycle lanes, which now stretch for 232 kilometers. There are plans to extend the lanes for another 100 kilometers in order to reach all 50 of Bangkok's districts. But there have been difficulties. Sometimes pedestrians and unauthorized vehicles occupy the bicycle lanes, making them impassable. What's more, the lanes still don't reach all of the rental stands, meaning users have to share roads with traffic. Some citizens have complained and feel that the bicycles aren't as convenient as they're supposed to be. มันขี่จักรยานมันช้าคือณตอนนี้คือเราทำงานเนี่ยว่าไอ้บ้านมันอยู่ระยะทางไกลแล้วก็เอาจักรยานมาลำบาก To help address these concerns, Prime Minister Prayut Chan-o-cha recently took part in an event with 2,000 citizens. He led them on a bicycle tour of the city in an effort to promote this clean mode of transportation. The Thai government is offering various incentives to the private sector to help reduce the country's CO2 emissions. The Board of Investment is the government agency at the center of the scheme. They provide benefits, which include exemptions from import tariffs on environmentally friendly machinery and corporate tax breaks for a limited period of time. More and more businesses are beginning to take advantage of the program. สำหรับพวกโรงไฟฟ้านะคะกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เป็นไม่ว่าจะเป็นไบโอแมสไบโอแก๊สเนี่ยพวกหรือขยะเนี่ยเดนว่ารวมแล้วก็มากกว่า 400-500 โครงการก็ทำให้เราตอนนี้เนี่ยมีคำขอที่ยื่นขอรับการส่งเสริมมาในกลุ่มไบโอพลาสติกพวกนี้ถึง 10 โครงการนะคะเพราะฉะนั้นนโยบายของ Low Carbon Society ที่ประเทศไทยชูเนี่ย BOI ก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วง
10 ปีหลังเนี่ยเราก็เลยชูประเภทกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Eco Friendly ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ We visited a petrochemical company that is benefiting from the BOI's strategy. The plant is located in Rayong Province, southeast of Bangkok. It has more than 5,000 employees and is the largest petrochemical complex in Southeast Asia. The company engages in a variety of businesses, including refining, plastics, and power generation. After receiving an import tariff exemption in 2011, the company purchased a gas turbine from Japan to generate electricity, switching its fuel from heavy oils to natural gas. This resulted in a 400,000-ton reduction in CO2 emissions. ไม่ว่าที่เราโครงการที่เราจะสร้างเอา natural gas มาแทนน้ำมันเตาอย่างเงี้ยนะครับเพราะ natural gas ราคามันถูกกว่าน้ำมันเตานะเอามาใช้แล้วก็มี saving นะครับอันนี้ก็จะวินวิน In the company's plastics business, they've developed a new material that mixes natural rubber with plastic. As a result of these initiatives, the company received an 8-year corporate tax exemption from the BOI. The new material means the firm can produce a greater variety of products. นะครับมีส่วนผสมยางธรรมชาติเราเอายางธรรมชาติมาผสมนะฮะประมาณสัก 2-10% ขึ้นกับว่าประมาณนั้นนะผสมในเนื้อพลาสติกปกติเพราะถ้าเกิดเราใช้ไอปิโตรเคมีเนี่ยมันจะต้องมีการคือมันไม่สามารถจะดูดซับ CO2 แหละคือมันใช้ไปเนี่ยมันก็จะต้องปลดปล่อย CO2 อยู่แล้วในกระบวนการผลิตจะลด CO2 แหละก็คือเอา It's also developing new materials that combine plastic with recycled wood. And the company is involved in long-term projects, such as the reforestation of vacant lots on the plant's grounds. คือลงแรงไปโดยความร่วมมือของ IRPC แล้วก็ชุมชนเนี่ยนะครับปลูกต้นไม้ฟื้นฟูพื้นที่นี้ไปประมาณ 130,000 กว่าต้น The reforestation project began 7 years ago. It now covers 500 square kilometers. Wood types include cedar and mangrove. But even if these efforts are admirable, some companies think too much focus on reducing CO2 emissions isn't viable. ปัญหาหนึ่งเรื่องไอ CO2 เนี่ยนะถ้าดูเนี่ยมันเป็นปัญหาว่าถ้าเกิดเราไปใส่ใจเรื่องลด CO2 มากๆเนี่ยเหมือนยุโรปเนี่ยต้นทุนการผลิตก็จะแพงลด CO2 อย่างเดียวเนี่ยนะครับจนทำให้มันแข่งขันไม่ได้เนี่ยนะฮะเป็นคอสเนี่ยนะมันก็จะสู้กับคู่แข่งไม่ได้ซึ่งคู่แข่งอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายในการลด CO2 อะไรอย่างนี้ทำอย่างไรให้อุตสาหกรรมมันแข่งขันได้ The Thai government's plan to reduce CO2 emissions between 7% and 20% is in its early stages. The Ministry of Natural Resources and Environment believes that the 7% target can be reached through domestic efforts alone. But in order to achieve the remaining 13%, officials say they'll need overseas assistance. ก็พูดชัดเจนนะครับว่าเรายังต้องการเงินทุนสนับสนุนในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเรายังต้องการเทคโนโลยีใหม่เรายังต้องการการถ่ายทอดเทคโนโลยีและประสบการณ์จากประเทศที่อาจจะเจริญแล้วอยู่นะฮะในการที่จะบรรลุถึงการดำเนินการในการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง The government is now working on a project to address the remaining 13% emissions cut. In cooperation with the petrochemical company in Rayong Province, they're aiming to create Thailand's first ever eco-town. The concept is to have factories from different industries come together in one place so that all waste can be recycled to generate power and create materials. The intention is to reduce waste to zero. In December 2014, the city of Kitakyushu in southern Japan agreed to provide technical cooperation on material reuse and energy efficiency.
Kitakyushu was the first city in Japan to introduce eco-town initiatives and has since realized annual savings of 380,000 tons of CO2. Recycling anything from household waste through to automobiles can help Thailand meet its self-declared greenhouse gas reduction targets. The Thai government has big hopes for the EcoTown project and plans to introduce the initiative to other areas as well. One significant trigger for the government's strategy for CO2 reduction was the flood that struck Thailand in 2011. It caused severe damage to infrastructure in the capital and other regions, resulting in economic losses of about $46.5 billion. Widespread flooding is a recurring problem, and it has people very concerned. Dr. Anon Sanitwong is a specialist in abnormal climatic conditions. He works for an organization attached to a greenhouse gas monitoring body. He says that flooding in Thailand is not simply due to land subsidence and water control problems, but also stems from global warming. ก็เรื่องของการเพิ่มขึ้นของคาร์บอนไดออกไซด์โดยรวมนะครับมันก็จะทำให้ลมมรสุมฤดูฝนมันแรงขึ้นนะครับก็ทำให้จะมีโอกาสที่จะมีฝนมากขึ้นบริเวณชายฝั่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเยอะแล้วต้องทำวันนี้ด้วยนะ Small and medium-sized companies are also stepping up efforts to tackle CO2 emissions. Cocoa Board, located in Pathum Thani province, north of Bangkok, was founded in 2008. It makes construction materials from natural substances such as coconut shells and rice straw. Orapin Shin Amonwet, who originally worked for a television network, developed the products. While producing a program, she discovered that huge volumes of coconut shells are thrown away and go to waste. In Thailand, coconut shells, rice straw, and other such agricultural waste is disposed of by incineration. The volume of these waste products exceeds 24 million tons per year. Orapin started thinking of how to make good use of the waste. She researched materials, built machines, and in 2 years developed construction materials made from agricultural refuse. Eventually, she gave up her job at the TV station and started Cocoa Board. She currently has 5 employees. When we visited the company, they were making boards from rice straw. The company buys the waste in bulk from farms and uses a special glue to pack and harden the material.ถ้าหากเป็นไม้ความหนา4มิลลิเมตรนะคะเราใช้ฟางข้าวทั้งหมด6กิโลกรัมโดยจากการคำนวณคร่าวๆเนี่ยเขาช่วยลดคาร์บอนได้ประมาณ3กิโลกรัม Cocoa Board currently produces 30,000 boards annually, reducing CO2 emissions by more than 200 tons. โอเคการอย่าเพิ่งโอเคปล่อยไว้ก่อนอย่างนี้มาดึงเอาลงไปเลยคนละข้าง The boards withstand humidity and are highly fire resistant. Customers include libraries and resort hotels. The company is developing new products from 10 different types of agricultural waste, including peanut shells and the byproducts of processing sugarcane. สิ่งที่โคโค่บอร์ดทำตอนนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเราคิดอยู่ในใจนะคะภูมิใจตัวเองอยู่ว่าเพราะเราทำให้ฟางข้าวไม่ต้องถูกเผาพอไม่ถูกเผาเสร็จปุ๊บชาวบ้านก็คือขายได้แล้วเดี๋ยวต่อไปถ้าทำให้ชาวบ้านเขารู้คุณค่าของฟางข้าวก็ไม่เผาก็มันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าขยาย impact ไปเรื่อยๆ
แล้วต่อไปก็จะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้ Chiang Mai is the largest city in northern Thailand. A young designer here is also using waste to create commercial goods. This is the bag of money. This is the design ชิ้นแรกที่ทำก็เป็นกระเป๋าสตางค์ธรรมดา simple. Salonlon Wongsalam makes bags and wallets from used tire inner tubes. As each tube has different markings and patterns, every product is unique. The designs have become very popular, particularly among young people. Salonlon currently exports his products to Japan, the UK, and Taiwan. At present, he's looking to find new online sales channels. On this day, Salonlon is on his way to purchase some materials. พี่หนุ่มสวัสดีครับก็มียาให้พี่ไหมมีครับ The workshop Salonlon is visiting repairs old tires. Thailand, which produces more natural rubber than any other country in the world, has long had a thriving tire industry. Used tires and inner tubes are traditionally burned, creating emissions that seriously affect the environment. Salonglong says that he's been interested in recycling since his teens. In 2009, he made his first wallet out of an inner tube and showed it to his friends who thought it was a great idea. He then began buying inner tubes and using them to make various products. อันนี้ก็รอยปะอันนี้คือรอยปะแล้วบางคนชอบด้วยเพราะว่ามันก็เป็นลายที่ไม่เหมือนกันไอ้อย่างเงี้ยมันก็คือรอยที่มันเกิดจากเวลายางมันระเบิดแล้วมันบดถนนแต่ว่าเราก็เอาไปทำมันก็เป็นกราฟิกที่ไม่เหมือนกันแต่ละชิ้นเมื่อกี้มันประมาณ50 Salonglong ends up buying 60 used inner tubes for $145. ขอบคุณครับพี่หนุ่มดีกว่าขอไปทิ้งเยอะเลยครับเขาทิ้งดีกว่าไม่งั้นเขาไปเผาอย่างเงี้ยได้กำไรเท่าไหร่ก็คือแทนที่ว่าจะทิ้งไงผมก็ได้เต็มเลยใช่ไหมขอบคุณครับหนุ่มเจอกัน Salonglong takes his inner tubes to where his parents live, about an hour away. พี่กลับไปเลยก็ได้ครับจะได้ออกง่ายๆไปเดินมีรถ The home is surrounded by thick greenery, and in one corner of the grounds is a small workshop. This is where Salonglong starts making the parts for his products. He works together with his old friend, Yon. อย่างกองเนี่ยอาจจะเหมาะกับกระเป๋านี่มีตัวเลขนี่สวยดี They cut the tubes while thinking about how they can make the best use of the surface patterns. เพราะมันจะจังหวะมันจะสวยในการเอามาทำเป็นกระเป๋ามันจะได้เคิร์ฟพอดี Salonglong always tries to ensure that none of the leftover material is burned. ส่วนพวกนี้เราก็จะไปทำพวกพวงกุญแจก็ได้หรือว่าเป็นยางพวกเนี้ยที่เราไว้ใช้ผูกกระเป๋าเนี่ยก็จะมาจากแทบจะไม่ทิ้งเลย Since he started the business in 2010,
Salonglong has recycled a total of 12,000 inner tubes. He takes us to one of his favorite nearby spots. After 20 years of living in the area, he noticed how the surroundings had changed. This inspired him to develop an interest in ecology and recycling waste. ในบ้านเนี่ยเรายังเหมือนเดิมแต่รอบข้างเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วมีการตัดต้นไม้ใหญ่ไปเยอะมากเป็นภูเขาหัวโล้นไปหมดแล้วซึ่งเราเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแค่เวลาแค่20 ปีเมื่อก่อนเมืองไทยไม่เคยแผ่นดินไหวไม่เคยมีน้ำท่วมที่มันรุนแรงขนาดนั้นนั่นแปลว่าสิ่งแวดล้อมมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วแหละเราเลยรู้สึกว่าเราในฐานะที่เป็นดีไซเนอร์ควรจะทำงานที่มันรับผิดชอบในปัญหาจุดนี้ของโลก Salonglong was alone when he initially launched his brand, but he now employs a staff of 12 and sells more than 2,000 items a year. He has plans to expand his product range and export to more countries. At the COP20 meeting, Thailand boldly announced its CO2 emissions reduction goals to the world. The government, corporations, and individuals are increasing their efforts to see that those goals are met. Because ว่ามันจะทนนะสามารถจะอยู่ตากแดดตากฝน